Mar que camina, mar que baila, mar que ama y es mar y es nosotros como islas. En la orilla de un sueño, realidades, diferencia, latiendo ahora al mismo ritmo, mezclándose. Este momento, gathering, feeling as each other, compartiendo la simple presencia, afectándonos, les unes a lesotres, cuánticos indisolubles. La vocal como precipicio, mar que despierta, mar que se da cuenta, ve el futuro, se levanta, se enciende como colmena, como condena anticipada, el levantamiento. La dicha es la causa perdida, lo romántico. El pájaro susurra, soy yo el que canta. La melodía como lamento en el agua. Después de tanto río, de tanta vena, de tanta pared apresurada y correr espadas y los raíles intactos, después de tanto intento, de tanto golpe, de un cielo que llega y es mar. Mar que medita, mar de tierra, de lejanía, de ser archipiélago más que mar, de ser campo donde sembrar el aliento y la palma abierta. Mar entre dos astros, mar que ama y que une, que toca las orillas y acaricia, nos transmite su deseo en llegadas constante. Agua que camina, ola erguida y trepidante, tranquila ella sabe que llegará a su destino. Desea como agua entregarse a la arena, vaciarse en la arena, romper el aire y rasgar el tranquilo poniente, su hermoso caso, crónica de un deseo anunciado, una entrega devota, entrega, entrega. Qué bello desenlace. Blanco sobre arena, blanco sobre desierto, sobre dunas de carne y hueso que se levantan cansadas de ser arena, de estar esperando, de contemplar apenas con los ojos cegados. Cómo cada día se convierte en noche, cómo cada caída termina, enciende, termina, enciende, termina, enciende, sublima. El arte de un Dios cayendo, que descansa tranquilo en el horizonte. ¿Quién eres? ¿Quién eres? No te conozco, pero construyamos algo juntos. Encontremos la manera de entendernos. Tú, que vienes a calentarme cada día, a darme la vida. ¿Quién eres que te preocupas de la existencia? Alrededor de ti giramos apenas partículas, apenas un regreso. Ya no seremos los mismos, ni los lugares serán los mismos. Pero ahora, todo lo que necesito es que vuelvas aquí para vernos, que vuelvas aquí a Vigo para vernos, que vuelvas aquí al Marco para vernos, más vivos que nunca. Si quieres, oye, si quieres para siempre. Oye, tú, oye, si quieres para siempre. Hay quien dice que es mucho, pero, oye, si quieres para siempre.
Bueno, gracias a todos, gracias a todos por estar aquí neste 15 Kerouac Festival Vigo. Xa estamos coa última xornada do festival, estimos o mércores no Auditorio do Concello, xoves nos Multicines Norte, onte nas rúas, os poetas van ás rúas, os poetas veñen a Vigo, os poetas invaden Vigo, dende todo o mundo están aquí os poetas, e os poetas agora tamén sodes vos. Onte estreamos unha invocación, onde extraemos unha conclusión que todo mundo que ven o Kerouac pasa a ser xa automáticamente poeta. O sea, dende agora, a xente que ven o Kerouac é poeta. Entón, dende agora, vos poetas. Dende agora, vos, todos vos, dende agora, poetas. Entón, bueno, estamos moi contentos porque agora hai máis poetas en Vigo que ven unha cidade con máis poetas, será unha cidade mellor. Logo podemos falar diso. Eu penso que sí, canta máis poesía teñamos, imos a coller a poesía dos pedestais, imos a pisoteala, imos a tirar a basura, imos a escupir a poesía, imos a usar a poesía cada día. A poesía é para cada día, non decía aquel. O día é hoxe, o día é aquí no marco cun espectacular elenco de artistas que temos hoxe que veñen dende Valencia, dende Madrid, dende as Baleares, dende Lugo incluso, dende Arousa. Bueno, isto é unha loucura. Entón, imos comezar máis xa sin esperar por ninguén. Imos comenzar cunha poeta galega, cunha poeta de aquí. Tiñamos moitas ganas de que estivese no noso festival. Ela vai a abrir a xornada de hoxe cos seus poemas da penumbra. Ela é Olalla Cociña. Boa noite, moitas grazas por convidarme ao Festival Kerouac. Estou moi contenta de estar en Vigo, que hai moito que non recito aquí. E vou a facer, bueno, vou a ler uns poemas novos, tamén como me dixo Marcos, isto é un festival disruptivo, pero ao final cada unha ven co que ten, e sempre vai ser disruptiva a poesía. E decía Kerouac naqueles haikus de tan rabiosa actualidade, a gran poesía é o que ten, non? Que sempre vai estar de actualidade. Lusco fusco, un rapaz esmaga dentes de león cun pau. Todo o día vestindo un chapeu que non estaba na miña cabeza. E o último era destín na miña torre de marfil e non atopei o mundo. Eu vou a falarvos de xa empeza como a ser unha obsesión poética, non? Para min, falar do que nos contan os lugares de memoria, os lugares que abandonamos, os lugares que vivimos, que sentimos e dos que marchamos, porque a vida é marchar e ás veces volver e a ver que contan. E despois vou a ler poemas que teñen que ver con soños, con dormir, con non dormir, que será o meu próximo libro, un libro de soños. Aí vai unha variación do mesmo de sempre. Os días marcharon esponxosos, os días apertáchelos e apartáchelos, como quen pasa con desdén as páxinas dese libro que adoraches e ao volver perdeu tanto. Da igual. Tú proba se eses zapatos te serven e podes camiñar dentro doutra forma, no mesmo corpo. Cústache moito caro concentrarte, a mirada enléase nos suliñados, nos vértices das páxinas dobradas para pausar a lectura. Hai un único libro de poemas cunha roseira na portada, no cuarto de coser, nun estante, nun altar.
un libro exposto como se fose un cadro. Esa portada podería ser un salvoconducto. Dixeron que cando saiu do escondedoiro encanecera todo. As rosas tan especiais. Tampouco había moitas. As antigas aínda recenden. Facían unha auténtica muralla, e nas penas as que aganchaban polos peches e se estendían polo prado. Apañábase eu para María, que Madre nuestra es. Venid, venid con flores a María, con flores a Porfía, que Madre nuestra es. O mundo reflíctese neste pozo, vivo como un ecosistema. Ule a cemento mollado, a luvas de plástico, a óxido, a plumas queimadas, aceite de motor e a terra. Que pesados reloxos de bronce te atormenten co seu pulmón tan frío baixo as augas. Cando lle preguntamos como vai, ela di: boa o día. Os primeiros soños prenden nesta chama amarela e azul do quentador. Debaixo da villa hai unha porta onde se gardan os trapos e as cousas de fregar. De aí sae un lobiño, e teño constancia de que hai máis. A lobeira é un presente, unha alquimia. Solidifica os temores que escoan polo fregadoiro. Díxome que podíamos colgar o saqueto do requesón que se facía sempre na casa fora, na árbore de fonte, porque así non había que poñer nada debaixo para que escorrese nin viñan as moscas. Pero despois abrinlle a auga da villa para limpar por aí as follas e a auga caeume pola bolsa e verteuse todo. Ela, morta de risa, e eu liadísima coa bolsa e co leite. Ao final collimos só un pouco e dicíame: deixa que é igual. Eles non se dan conta, dicímoslles que o comemos. E nesas de amañar a bolsa e o leite despertei, porque non lle daba pechado a auga nin nada e levábamo todo. A que dorme no medio come pan de caramelo, a que dorme na beira come pan de sacabeira, a que dorme de lado come pan de algo. Colles malas posturas ao dormir. Afaste a ese amargor do teu corpo polo día. Se soñas cun baile, ninguén te acompaña. Somos aqueloutradas polos soños. Pero con que soñabas tú? Moitas noites temos soñado a par que camiñábamos pola vía do tren e pasaba, ou que íamos por riba dunha ponte e rompían as rodas do carro, sempre co demo do medo de estar a piques de caer, o precipicio da cama. Ai, olaliña, que vas caer. Daquela espertábamos con aquela cousa metida dentro, caendo, caendo, paralelas. Teño que ir coa miña irmá á casa deshabitada da aldea, porque pasou algo, unha guerra, unha hecatombe. As nosas camas de nenas están desfondadas e cheas de pó. Tentamos dormir, pero non damos collido ao sono e danos a risa. Que risa sospeitosa de orfandade. Unha certeza, nin dormidas podemos deixar de ser quen somos. Unha monstera xigante dentro dunha casa. As súas follas móvense devagar, aínda que dentro da casa non sopra vento ningún. Vento lento, vento lento. Como nun túnel do terror ou nunha nave espacial, aparece, vestida cun batín de seda e dámoslle un pauciño por debaixo dunha porta. Ensínanos como os caracois máis grandes saben ben. Se preparamos primeiro unha fogueira e os facemos á brasa. Hai tantísimos. Choveu todo o inverno. Finximos que nos gustan. Durmen no campo a pleno sol, que lles pasan as pitas por riba e non se inmutan, que seguen dormindo, asustándose como a bebés e abren as mãos tapando a cara ao caer nun chocalco.
Un anel veu ao meu dedo, tú tiñas 5 pedriñas negras, turmalina, acibeche, alabastro, quizáis coral. A escuridade arreda máquinas trituradoras, o mes tóxico, as feridas que se reabren. Primeiro plano dos meus pés camiñando rápido. Levo zapatos de tacón moi alto, pero por dentro calzo bailarinas vermellas de seda. Son algo así como o meu latexo e a miña condena. Tampouco Karen podía deixar de bailar no conto de Andersen. As zapatillas vermellas conducirona á morte. O sentido da extrañeza, darse conta de algo nun soño, ten moita máis textura, peso e razón de ser que o seu sentido no mundo real. O meu amor deitado boca abaixo, eu boca arriba sobre el, é o meu molde. Estamos perfectamente cómodos, pero nunca chegamos a vernos a cara, pero estamos ben, pero nunca chegamos a vernos as caras, pero estamos ben. Onte que quería estar na lúa, soñeime viaxando a Tokio nun tren bala, con máis equipaxe que forzas, con máis auspicios que pasado, pero a Tokio contenta. 6 maletas enormes, como 6 mastíns, non sei se cargaba coa miña vida ou con pequenos cuartos roubados, lúas cheas, todas as mensaxes embotelladas do mundo de viaxe canda min. Por mor do peso tiña que parar nunha pousada xaponesa, pero aínda lonxe, lonxe do meu adorado Tokio. Como nunha película de Ozu, ao entrar descalzábame, intuía unha cea incrible, con dúcias de pratos deliciosos e saque. Era a noite anterior á chegada, tan nerviosa, que non daría dormido nin no meu propio soño. O temporal destapa a vila somerxida. Opus signinum vermella e plásticos das últimas décadas. Contra o horizonte, as inacabadas casas de ladrillo, as armazóns dun pasado común, cando os nosos camiños non paraban de cruzarse intensa inesperadamente. Arrandéome sobre os cimentos feos para albiscar a beleza, pero dicídesme, coidado, ten cuidado, non caias, abrazovos e máncovos desde a tensión do tropezo. A miña fortaleza era manterme sobrevoando as ruínas mentras elas me miraban con espanto. E a tormenta convértese no refuxio, o recendo a pó do formigón, refuxio, a forma primixenia das barcas, refuxio, e ter que alancar porque os espíritus nos perseguen a pedradas. Unha rata fala derriba do mesado, como un debuxo animado. As badaladas do reloxo de Cuco, Cucu, sinala co dedo o reloxo e volve a empezar a infancia. O soño das miradas vermellas e brancas, tan cheo estaba de encontros e pálpitos. Existen persoas que detectan a maldade. Un día reinei, pestanas glaciares, visión nocturna, corazón a mil, sen freos pola costa abaixo e sen perder alento, rúa arriba. As felepas no rímel, mapeo a constelación máis imprecisa e acoitelo o lago escuro nuns patíns que alguén calzou hai moitos anos. Quen procura auroras boreais nunca chega a tempo. Hoxe imos dormir todas xuntas despois da festa. Escollo un colchón estreito ao lado do meu amor. Pero antes contareivos de onde veño. Dareivos a boa aventura mentre escolledes o sono. As marcas de dormir imprímense nos antebrazos. Entre o expirar e o inspirar esvara un sintagma do mundo. Como un peixiño, por cada minúscula malla
fíos de auga extendidos e refractarios. Nada quere quedar. Ceibes os soños polas rúas que avanzan contra nosoutras, xa fora de nosoutras. Os xabarís no paso de cebra, o velocímetro. As conversas soñadas invaden como a visión dunha maceta. Facela vegetal, convídame a labrar aquí. Convídame a labrar aquí. Digo nadar e apunto, nada. Punto xa para labrar aquí abaneando os cristais. Recuperar outros idiomas. As conversas soñadas as conversas soñadas invaden como a visión dunha maceta. Como a visión dunha maceta caída e rota. As conversas invaden. Semella que a terra estrada polas baldosas quixese conquistar a casa, facela vegetal. Falas en voz alta para recuperar outros idiomas. Falas en voz alta para recuperar outros idiomas. Bolaña Cociña, un fuerte aplauso. Bueno, hai xente que camiña polo chan, hai xente que camiña polas paredes, hai xente que corre nua polas rúas, hai xente que incendia os plataneiros, hai xente que en vez de bombas tira libros, hai xente que fai lume cos libros, hai xente que come libros, hai xente a que os libros lle crece dentro, hai xente que respira poesía. Hai xente que sempre estivo aquí, que foi referente para todos nós, que deixaron un camiño que os demais seguimos, nin sequera era un camiño, era unha selva chea de palabras, nós, pois, aí xogamos nesa selva. Hai xente que nin sequera son xente, simplemente son poetas e han venido aquí a presentar o seu libro, este artefacto incendiario que se chama Molotov. Eles son Manolo Romón e Alberto Avendaño. Estou probando. Escoita. Estou probando. Escoita. Sí. Sí? Sí. Boas tardes. Estás desnudo. A ver, quita a roupa xa, home. Vou esquecer aí despois.
I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing cheek to cheek. And I said, hello, Satan, I believe it's time to go. Puto ou tolo? Morriña ou depresión do subconsciente? Morte anunciada nunha desas galletas chinesas con mensaxe. Debeu ser un puto petrarquista Anarquista. o que quixo que me metese neste festival, Que que quite as súas sucias mans da poesía, oración dos ateos, rosario perplexo dos escépticos, Miserere terreal, Salmo 50. eco da flora intestinal na que vive o puto planeta, ecosistema de plástico pertinaz da melancólica resistencia melancólica. O camiño da pregaria atea é o sistema de posicionamento global no inferno de Dante e no outro. Puta cultura literaria. Galicia é o mundo planeta confuso cun hemisferio para o sí e outro hemisferio para o non. Todo limitado polo ecuador perplexo do paralelo depende. Por favor, non máis preguntas. A ver se encontro o Hicho que escribiu isto, ou a Hicha. Porque hai moito lista. E ademais, morrer non é barato. Morrer non é barato, pero morro por asistir a un webinar gratuito sobre as 5 cousas que todo poema debe ter. 1. Palabras. 2. Palabras como puta. 3. Palabras como puta con sentido. 4. Palabras como puta con sentido e sin faltar. 5. Palabras cunha puta idea, inda que só sexa unha. E aínda que non sexa puta, pero unha idea, cando menos que lle falte ao respecto a alguén. Aínda que non sexa puta. A idea. Piano, Forte. piano, Forte. piano, piano, Forte. piano, Forte. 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 piano, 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 pianissimo, Forte. piano, piano, Forte. piano, pianissimo, Forte. pianissimo, piano, piano, Forte. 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 piano, pianissimo, pianissimo, Forte. piano, Forte. piano, e grave, piano. E que me dis do polvo? No garaxe, Da imaxe fugaz, inevitable, dese mesmo polvo, no garaxe, da estrela que estoupa e da luz que nos invade, dos nosos corpos espidos, é dicir, punteados polo po cósmico. buscando as apalpadas, O polvo no garaxe, e de seguido o silencio embarazoso e as miradas e as nosas miradas cegas, cegadas. que se preguntan: Ula estrela, ulo polvo, ulo garaxe. E nós, os das miradas, lívidos na escuridade, calados, calados. calados. Vida, coma. Edición Apoloxía, coma. Revisada por outros, outras, coma. Anacos. Todos son anacos.
Soños rotos, con sorte, nun bulevar. Pedazos de tempo, migallas. A vida, longa frase sen comas. Cona. Frase atropelada. Ausencia que non pousa. Coma. Cona. Desexos, de sexos, degoiros, agoiros. Vida que cae sin comas. Cona. Coma unha folla. A vida como outono. De follas. Pollas. Virando en círculos que rodan, mentres caen caladas. Soas. Cona. En busca de conexión e pertenza. Vida no chan foliado, follado. En caída libre e franca. Superado o medo, asumido o transo, o misterio aceptado. Vida, coma, cona. Quen? Unha idea. Sal, Toca algo. entra, Unha pregunta. repite. Por que teño a culpa? Iso é unha resposta. Por que teño a culpa? Iso é filosofía. Quen? Búsqueda. Toca. Iso é un do, Non, pero é un lugar. sen dúbida. Un lugar só. Soidade como a comunión. Non, E logo, como a illa. non te deixes ir. Vou. Ousa. Só observo só. Hai algo maior que esgarza. Unidade soa. Común. Non, Pensada. soa. Recomendo dormir pensando. Cos ollos abertos. Non necesario. Cismando. Pensando. Insomnio. Pensar para dormir. Contar. Pensar. Imposible. Para desaparecer. Cero pensamento. Non. Pensamento cero. Iso soa solsticio. Sin inicio. Solsticio sen inicio. Pensamento. Deseo. Só. O non inicio. Non ser eu sobre min. Es ti sobre ti. Só. Ti sobre ti. Só. Debo de ser eu sobre min, de preguntarme, de responderme sen preguntarme, de non responderme, deixar de moldear o que me rodea e o que me accedo atado de pés e mans. Sobre ti a pé feito. A modo. Sobre ti os 4 pés. Quen? Filosofía. Morte. Se pensas non. Non. Pensa. Non. Se non pensas non son. Tanto me ten. Non és logo. Eu son todo. Todo é a representación do nada. O nada existe se o pensas. Pensamento cero. Abismo do ser. Eu ilimitado. Pénsame. Quen? Unha idea. Sal. Ser. Entra. Estar. Non. Ser. Pénsate. Négome. Deixas de ser. Toca algo. Só podo tocar se me pensas. Unha nota. Pénsame. Non. Pensamento recibido. Non. Que pensas de Mozart? Non. Deploro eses momentos de languidez auditiva que denotan que non teño oído. Musicalmente falando. E iso explica Digo eu, as miñas saídas a velas vir cada día á mesma hora bateando a rumbo, por unha rúa disonante que ás veces desemboca nunha rúa peonil tamén en parte disonante que tropeza sempre cun cruzamento cacofónico e discordante no que me perdo. e onde me prende a idea fixa de experimentar a estridencia pola estridencia. E así percibo con horror, O son rítmico dos meus pasos acompañado se cadra pola chuvia, se chovese, polas bucinas, dos autos, polos sinais acústicos, dos semáforos, polo motor ao ralentí, das motos, por berros, esporádicos, por ladridos, polas gaivotas, grallando, polos neóns, prendendo, por cachos de conversas que non cacho, e por continuos cambios, de marcha. ou mesmo por outros pasos descompasados do outro flaneur esquivo E daquela deixome levar. e volvo arrebatado ao punto de partida cantaruxando a media voz unha melodía sen padrón melódico ningún, Pero debidamente sincopada.
Vivo nunha cidade luminosa. Vivo nunha cidade na que as árbores se confabulan polas noites para que as alamedas amañezan orfas. Vivo nunha cidade chea de escaleiras mecánicas que extrañamente rematan sempre a metade de camiño do ceo. Vivo nunha cidade cunha cruz chantada nun monte que non se chama Golgota. Vivo nunha cidade onde as terrazas son barricadas privadas no medio das prazas públicas. Vivo nunha cidade que exhibe un busto para a maior gloria dun fascista sublevado. Vivo nunha cidade fachendosa, esquecediza. Vivo nunha cidade na que o asfalto agocha literariamente praias. Vivo nunha cidade na que un día descarrilaron os tranvías. Vivo nunha cidade ancorada no mar de ruínas. Vivo nunha cidade afeita ao cheiro atávico das algas mortas. Vivo nunha cidade amigable, inhóspita. Vivo nunha cidade en venta. Vivo nunha cidade fiel, leal e valorosa que igual che soa, vagamente, a túa cidade. Debemos, non os dous, cometer aquí un suicidio xeográfico, Urbanístico, cidadán. é dicir, inmobiliario. Facer Non os dous. un dúo, claro, na cama dun piso céntrico, Sexual. asexual, Consensual. heterosexual, Homosexual. intersexual, Gradual. lingua, Impuntual. eventual, Procesual. menstrual. Conceptual. Non os dous. E a nosa relación bidimensional. Na nosa cidade luminosa de glicosa sempre ideal e valorosa. Establecendo algo así como un diálogo monologante diante de escaparates que se traspasan. E logo marchar para continuar a nosa conversa nun piso de aluguer inalcanzable, Céntrico. ameazado por derrubas intelixentes, ou para evitalas cumpriría, mellor, quedar nun piso turístico En tempada alta. e facer que, ou pretender que, vivimos, non os dous, xuntos como xente normal, para sempre. Como esa xente que non encontra piso e ten que pretender que é xente normal. Propoño daquela suicidármonos nun piso de 2 dormitorios, salón comedor, 2 baños, cortar as veas, Non os dous. nun lavabo por quendas, nun piso turístico ubicado na xeografía inquietante da nosa cidade inmobiliaria onde habita xente normal, perecendo cada día pendurada dun salario.
Andan os dous as vinchas, Andan os dous as vinchas, miran á fronte, miran a fronte, pero sen perderse de vista, pero sen perderse de vista, para non perder o norte, para non perder o norte, que asoma por onde lle peta, que asoma por onde lle peta, sempre, sempre, a pesar dos a mapas, pesar dos mapas que non usan, que non usan, situacionistas con todo, situacionistas con todo, avanzan teimudos, avanzan teimudos, debuxando círculos concéntricos concentrados, usando círculos concéntricos en concentrados, albiscar unha meta, en albiscar unha meta, calquera. calquera, E escachan coa risa, e escachan coa risa, unha risa inofensiva, unha risa inofensiva, e dobremente benévola e dobremente benévola, se alguén lle dá por adiantados, se alguén lle dá para adiantalos, cousa que pasa de continuo, cousa que pasa de continuo, sabendo, como saben, sabendo como saben, que todo se repite que todo se repite dunha maneira ou doutra, dunha maneira ou doutra, que o Yellow Brick Road que eles patean, que o Yellow Brick Road que eles patean, sen se afastar un ápice da vía, sen se afastar un ápice da vía, levounos sempre a casa, levounos sempre a casa, inda que fora outra, ainda que fora outra, a casa, porque porque ningún dos dous dubida, ni por asomo, da redondez da órbita que orbitan. Busca o silencio intransigente, todo temporal fora de época, esconxúrase como nunha queimada rodeado de xente. Pero debes buscar o silencio, va viaxar reticente, va coller ese camiño en éxtase de silencio transparente. Vas, va, listo, deixa o reggaetón, desiga Cristo. E non das escapulido, somos de calle Lapón. Saete debaixo da gabardina, o teu berro contido, e invade as rúas encriptadas confundido, cas urnas do teu soño ardido. Pesadelo dos collóns, onde te metes, meténdolle o dente a 1000 follas de xisto. Deixa o reggaetón e siga Cristo. Visto e non visto, echou mochou as veas de boa gana, e sin querer querendo as queixas franchou. Yo sé que tú quieres mi pana, veu onda min e berrou, prendéndome diante dos ollos un misto. Deixa o reggaetón e siga Cristo. Díxeno como a queixo ata que calou, sen queixa redonda como a roda de muiño, auga pasada onde bebe un boi peixo, chove ouro miudiño. Business e fogo, que estas son as regras do xogo. Estás colgado, estás pendente, somos de calle, ya tú sabes, de vida curta e ardente. Hoxe aquí, mañá, visto e non visto. Deixa o reggaetón e siga Cristo. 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 Deixa o reggaetón
Damos a palabra. Avendaño Romón. No. Avendaño Romón. Deixa o reggaetón. Vamos. Deixa reggaetón e sigue Avendaño e Romón. Sigue Avendaño e Romón ata o precipicio. Oye, que vos son, que pasada, que vos son, un forte aplauso. Son aquí de Vigo, son de Vigo. A ver se veñen a Nova York en maio. A ver se veñen. Son máis modernos que os de Nova York. Bueno, que vos seguimos, que non lle queda por pa un despois destas cousas. Seguimos, dame un poquinho de micro aquí, Carrera, porfa. Seguimos cunha poeta tamén namorada. Unha poeta tamén namorada. Unha poeta, seguimos, ok, gracias. Seguimos cunha poeta tamén namorada de Xeración Beat. Ela é, seguro que vos, moitos de vos a coñecedes, ela é a voz das mulleres beats aquí en España. Ela é a traductora das poetas da Xeración Beat en España. Hoxe, en primicia, imos estrear aquí unha performance con ela que ven das Baleares. Xa estivo con nos en Nova York, no Bowery Poetry Club, como invitada no ciclo de Se Buscan Poetas e tamén no Walking Tour do paseo que fixemos por Manhattan explicando a historia da Beat Generation. Agora está aquí con esta presentación. Ela non vai vir a ler poemas, senón que vai transmutarse, vai convertirse nesta poeta Leonard Kendall, unha das poetas referentes da Beat Generation. Unha poeta que foi condeada por escándalo severo co seu libro The Love Book, un libro que en 1968 foi prohibido, foi o único libro prohibido dunha muller, penso incluso que estivo na cadea. Claro, despois diso, despois de que fora prohibido, o libro vendeu 20.000 copias, que para aquela época e para un libro de poesía era pois unha auténtica pasada, non? Despois, con todo ese dinero que gañou co libro, ela o donou á Asociación de Policías Xubilados. Bueno, invito-vos a que vos informedes sobre ela, sobre esta Leonard Kendall, unha das voces da Beat Generation, da Xeración Beat, unha das mulleres poderosas que cambiou, que transformou a sociedade coa súa poesía, que é un pouco o que nos perseguíamos co Queruar, non? A poesía como elemento transformador, non? A poesía como empuxe vital, non? A poesía como algo que pode de verdade cambiar a sociedade e que, como ben sabedes, agora fai máis falla que nunca. Un forte aplauso para Annalisa Marie Pegrun como Leonard Kendall. Voy a transmutarme en Leonard Kendall. La poesía nunca hace concesiones. Es la
manifestación, traslación de una visión, una iluminación, una experiencia. Cuando alguien hace concesiones con su visión, se convierte en un profeta ciego. Aquella poesía que existe principalmente como un ejercicio de destreza, hoy en día carece de sentido. La pericia es valiosa en tanto en cuanto es una excelente matrona para la claridad, la belleza, la visión. Cuando se enamora de sí misma, lo único que consigue es la masturbación de las palabras. La poesía está viva porque es un medio de visión y experiencia. No tiene por qué hacerte sentir cómodo. No tiene por qué hacerte sentir seguro. Poema Dios Amor. No hay maneras de amar, pero hermoso, te amo en todas ellas. Te amo. Tu huella en mi mano se agita como un pájaro. Entre mis dedos te hinchas y endureces en mi mano, forzando la apertura de mis dedos con tu fuerza rígida. Eres hermoso, eres hermoso, eres 10 veces hermoso. Te acaricio con mis manos llenas de amor, uñas rosas, dedos largos. Te acaricio, te adoro. Las yemas de mis dedos, las palmas de mis manos. Tu polla se alza y palpita entre mis manos. Una revelación como conociera antaño Afrodita. Hubo un tiempo que los dioses eran más puros. Recuerdo noches entre la madre selva, nuestros jugos más dulces que la miel. Éramos el templo y el Dios entero. El templo y el Dios entero. Estoy desnuda contra ti y coloco mi boca lentamente contra ti. Anhelo besarte, mi lengua te rinde culto. Eres hermoso, eres 100 veces hermoso. Tu cuerpo se mueve hacia mí, somos carne contra carne, piel que se desliza sobre piel dorada, como la mía sobre ti. Mi boca, mi lengua, mis manos, mi vientre y tus piernas sobre tu boca, tu amor, resbalamos. Tu rostro sobre el mío es el rostro de todos los dioses y demonios hermosos. El amor toca el amor, el templo y el Dios somos uno. I love you all. I love you. Your cock in my hand stirs like a bird in my fingers. As you swell, grow hard in my hand, forcing my fingers open with your pushing strength. You are beautiful. You are beautiful. You are 100 times beautiful. I stroke you with my loving hands, pink nail, long fingers. I caress you. I adore you. My fingertips, my palms. Your cock rises and throbs in my hands. A revelation, as Aphrodite knew it. There was a time when gods were purer. I can recall nights among the honeysuckle. Our juices sweeter than honey. We were the temple and the god entire. Our bodies moved and joined one miracle. Your face is above me. Is the face of all the gods and beautiful demons. Your eyes. Love touches love. The temple and the god are one. Bien, bien, bien.
Eres hermoso, eres hermoso. Somos 100 veces hermosos. Eres hermosa, eres hermosa. Somos hermosas, somos 100 veces hermosas. Follar con amor. Fase 1. Follar con amor para cambiar la temperatura del aire, convirtiendo a dos desconocidos en un único ángel osmótico. Bajo la piel, crece entre mis manos como un árbol. Milagro, milagro, en la zarza ardiente entiendo el lingam de las mujeres que magullan sus propias carnes en una devoción insaciable, como un árbol, como un árbol. Posiciones y placeres de pura necesidad. Mi cuerpo se transforma en una inmensa boca entre mis piernas, lamiendo, follando, entre mis piernas, lamiendo, follando, esa polla tan adorable, grande, majestuosa, terrible, esa fuerza vertical, herramienta del amor. Saboreo los poros bocas de mi cuerpo. Soy una chupapollas divina. Soy una chupapollas divina. La lengua entre mis muslos abre mis piernas y yo grito y estallo y estallo y estallo. Él se acerca y se aleja después. Se sumerge y es grande, majestuosa y terrible. Dentro de mí mi ser entero. Sí, sí, este era mi anhelo. Él explota, es un volcán, volcando entre mis venas. Goteo su esperma. Oh Dios, qué adoración la de follar. Qué adoración la de follar. Qué adoración la de follar. Sí, era mi anhelo. Qué adoración la de follar. Era mi anhelo. Con amor. Fase 2. Follar con amor para conocer el temblor de su carne en la mía, la sensación de los jugos espesos y dulces sin control, el sudor, los cuerpos apretados, lengua sobre lengua. Soy todas aquellas mujeres de la antigüedad, enamoradas del sol. Mi coño es un panal dorado. Estamos cubiertas de corrida y miel. Cubiertas de corrida y miel. Cubiertos el uno del otro. Mi piel es el sabor a ti. Follar. El polvo con amor. Follar. El sí entero. Follada de polla en el coño, follada de poro a poro, follada de polla en el coño, follada de poro a poro.
El olor del polvo, saboréalo. El olor del polvo, saboréalo. El amor hace florecer el universo entero. Yo, tú. La encarnación de Krishna y Radha. Soy la diosa animal, el coño dios irreflexivo, el ella dios animal. Está encima de mí. Nos hemos convertido en un ángel total, unidos por el fuego, por el semen, por el sudor. Unidos en un grito de amor. Sagrados nuestros actos, sagrados nuestras acciones, sagrados nuestros actos, sagrados nuestras acciones. Sagrado el coño sagrado, sagrada la polla sagrada. Milagro, milagro, milagro. Sagrado el milagro primero, sagrado el dios animal que se contonea y gime. Sagrado el coño sagrado, sagrada la polla sagrada, sagrado el polvo magnífico. It's love poems that had a very strange effect since they were arrested by the police. And there was a trial. It lasted, I don't know, either 2.5 weeks or 5.5 weeks or something very long. And I was mainly religious. Mainly religious, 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 mainly religious. Follar con amor, fase 3. Follar con amor. Amar con todo el ardor y lo indómito de la follada. La fiebre de tu boca devorando todos mis secretos y mis coartadas, dejándome pura, abrasada en el olvido. La dulzura es insoportable. Voz, boca que roza apenas tu boca. Pezón contra pezón nos tocamos. Nos tocamos. Pezón contra pezón. Y fuimos atravesados por una corriente de energía más allá de todo lo conocido hasta ahora. Tocamos, nos tocamos, nos tocamos. 2 días más tarde, mi mano agarraba tu polla goteando de semen. De nuevo, 2 días más tarde, la energía era indescriptible, casi insoportable. La barrera del fenómeno trascendió. El círculo era momentáneamente completo. El equilibrio perfecto de las fuerzas. La barrera trascendió. Yacemos juntos, nuestros cuerpos deslizándose en el amor.
olvidaremos nunca jamás. Beso tu hombro y apesta deseo. El deseo de los ángeles eróticos follándose a las estrellas, gritando su alegría insaciable por todo el paraíso. El deseo de los cometas chocando en la histeria celeste. El deseo de las deidades hermafroditas haciéndose cosas inimaginables entre ellos y aullando de placer en todo el universo y más allá. Yacemos juntos, nuestros cuerpos están mojados en llamas, sollozamos y sollozamos. Los increíbles sollozos que los santos y los hombres santos derraman en la presencia de los propios dioses incandescentes. He susurrado amor en cada uno de los orificios de tu cuerpo, así como lo has hecho tú en mí. Mi cuerpo entero se convierte en un coño boca. Mis pies, mis dedos, mi vientre, mis pechos, mis hombros, mis ojos, mis pies, mis dedos, mi vientre, mis pechos, mis hombros, mis ojos. Me follas sin cesar, con tus palabras, con tu presencia, estamos transmutando. Somos tan suaves y templados y temblorosos como una nueva mariposa dorada. La energía indescriptible, casi insoportable, a veces de noche veo cómo resplandecen nuestros cuerpos. A veces de noche veo cómo resplandecen nuestros cuerpos. A veces de noche veo cómo resplandecen nuestros cuerpos. A veces de noche veo cómo resplandecen nuestros cuerpos. Rocket Man of Jazz. The very international psychological people. Dizzy Gillespie of Charlie Parker of Community Smith. With Walton Leonard Candel. Annalisa Maripegru. Que transmutación tivemos hoxe aquí a Leonard Kendall, que estiveses vendo aí as imaxes reais auténticas dos 60, dos 68. Tivemos aquí a Leonard Kendall, a poeta de San Francisco, e tamén a Annalisa Maripegru, os beats de antes e os beats de agora, onde antes estaban eles, agora estamos nós. Bueno, cantas cousas, canta emoción, non quería falar disto, pero, bueno, se liche de Sofaro, xa saberedes que este o último Kerouac. A ver, pero no os habéis quejado mucho. Espera, lo voy a decir otra vez. Espera. Espera. No puede ser. Xa sabedes que este o último Kerouac. Ok, bueno, se levamos aquí 15 edicións, xa 15 anos de Kerouac, e vamos facer agora xa os últimos. Vai ser este en Vigo 15, logo en febreiro faremos Día de México, que será o 8º, que é o Tumbas e Infinito, e logo en maio faremos xa o último derradeiro último en Nova York, o último dos últimos,
con 10 en Nova York, serán en total 33 eventos, 33 edicións do Festival Kerouac, este festival que empezamos pois en 2011, Vanessa Álvarez, un aplauso para ela, Vanessa Álvarez, que por certo, Vanessa Álvarez, que por certo fíxome esta camisa especial para hoxe, con beat e poetry. Aplauso. Ela sempre presente en todo o que fago. E tamén vou facer un pouco de promo, non? Que move Gracia Editorial. Tamén autora da portada do libro que acabo de estrear esta semana, do meu último libro con Editorial Elvira. Un aplauso para Editorial Elvira por atreverse a sacar este libro, a Editorial Elvira. É un libro, bueno, que me presentar no mércores, é un libro de poesía expandida, de códigos QR, de un montón de cousas, se vos queredes levar, logo estarei firmando un libriño. E, bueno, Vanessa Álvarez en todo o que facemos, o Festival Kerouac. Entón, bueno, invito-vos a vir a México en febreiro, ou a Nova York, que agora vou dende Santiago, en maio, non? Unha comitiva de vigueses en Nova York para apoiar o Festival Kerouac. A ponte está construída igualmente, nos seguiremos estando en Vigo, seguiremos vendo aquí, seguiremos facendo cousiñas en Vigo. Simplemente o decía porque agora vamos ter a última actuación do último Kerouac. Bueno, ves, no gritan tanto. Venga, vamos allá. Cuéntenle a sus nietos que hubo unos locos y locas en el norte que se atrevieron a llevar a los poetas al océano, que osaron, pretendieron cambiar su ciudad para no tener que cambiar ellos. Arrogantes en su ingenuidad, asaltaron los museos y llenaron los bares. Contemporáneos en el futuro incierto de un arma descargada de odio y rabia, solo raza y arrojo en su empeño. Cuéntenle a sus nietos, bisnietos, déjenlo escrito, tallado en árbol de instituto, cocido en azulejo, que en esta ciudad corrían los poetas desnudos por sus calles sobre ansias de libertad, de entendimiento, de sentirnos los unos a los otros y comprendernos. Que altavoces en mano recitaban confesiones y pensamientos con el único propósito de curar a los demás, curándose ellos. Que despojados de su carga pudieron levantar el vuelo y el vuelo levantaron y desde arriba ver la ciudad pudieron, que no era ciudad, solo era pueblo, que no era ciudad, hasta que levantaron el vuelo. Arderán, como dice el poeta, si no los miramos, los cerros. Arderán, otro poeta lo dice, arderán si no los escuchamos, los poetas, en el infierno. Ahora, más vivos que nunca estaremos. Y en este viaje volvemos, pero en este viaje nos vamos, y en regresar tardaremos, felices. Lo intentamos, lo seguimos intentando, como veis, sin perder el vuelo. Otros antes, por no tener pan para comer, se fueron. Nos vamos nosotros, por no tener pan para el alma. Crecer, eso queremos, seguir creciendo. Construimos un puente, porque volveremos. Cuéntenle a sus nietos que hubo unos locos y locas en el norte que se atrevieron. Y aquí en el norte acogemos a nuestros invitados de esta edición 15 años de Kerouac, y para subirlo, para dejarlo, para levantar el vuelo, para seguir todos juntos, para seguir siendo familia, que es lo que somos. Tenemos aquí desde Valencia y desde Madrid al Hombre Viento y a la Sole. Tremendo, un aplauso grande para ellos. Hombre Viento, pionero del spoken word en España. La Sole, que recoge el testigo de Gata Katana. La Sole, que fue melancólico para vosotros, para este Kerouac, para siempre.
Buenas noches, digo. Estoy muy feliz de poder participar, gracias, en esta edición del Queruá Festival. Yo en realidad soy andaluza, pero mi abuela es granadí, mi abuela es de Ourense y siempre me ha inculcado mucho la cultura del mar, la cultura de la tierra gallega, y es una tierra a la que yo amo, así que para mí es un honor increíble poder presentar este álbum que se llama Enigma aquí para todos vosotros. Muchísimas gracias. Y vaya a flipar. De Puccini, que se llama que nadie duerma, Nessun duerma, y trata sobre los 3 enigmas de Turandot, pero bueno, yo he hecho mis 3 enigmas. El primer enigma era los secretos, y vamos a ahondar un poquito más en esos secretos. Esta canción dedicándosela a mi abuela, que era una gran luchadora, y sí. Salvarle
barrio y las miradas perdidas. Han apagado todas las luces del barrio para que te quedes dormida. Han encendido una estrella por si te sientes solica. Quieres salvarte, cuídate sola. Tira pa'lante, mi luchadora. Cuídate, cuídate. Cuídate, cuídate. Quieres salvarte, cuídate sola. Tira pa'lante, mi luchadora. Cuídate, cuídate. Cuídate, cuídate. Una vida pasando fatiga, yendo a la deriva, rompí la barranca. La mochila llena de mentiras, conducta suicida que no sé pararla. Mira, otra vez a quien me quería y solo me quería. Frágil y blanda, frágil no soy, ya no voy a comerte la polla, no voy a comerte la... No voy a comerte la polla, no soy tu foto, tu puto trofeo. Tengo en la sien una marca del diablo. Nunca presumas de lo que sabrás que algún día podría quitarte de en medio. No va a ser mi remedio. No podré más a una sola persona si quiero matar lo que ve en el espejo. Dame razones, dame un cariño sincero. Muérdeme las cicatrices, arañame el ego. Que mañana vuelvo, que mañana vuelvo, que mañana vuelvo, mañana vuelvo. Quieres salvarte, cuídate sola. Tira pa'lante, mi luchadora. Cuídate, cuídate. Cuídate, cuídate. Quieres salvarte, cuídate sola. Tira pa'lante, mi luchadora. Cuídate, cuídate. Cuídate, cuídate. Parece que ha habido un pequeño problema técnico, pero lo están solucionando y voy a aprovechar para dar las gracias a esta pedazo de organización de festival que de verdad han sido maravillosos con nosotros, se han portado súper bien y aparte están haciendo algo muy especial, que es darle importancia a la cultura, a la poesía, que la poesía está en todas partes, como bien han dicho, y que está en todos vosotros y que todos nosotros en verdad somos poetas un poquito, ¿no? Pero... Claro, mejor lo ha dicho y tiene toda la razón, que todos llevamos un poeta dentro, ¿no? Y muchas veces el sistema nos ha corrompido, nos ha obligado a ser parte y ser unos muñecos básicamente, y no, cada uno es diferente y eso es precisamente lo que nos hace iguales a los demás. Y bueno, quiero decir, viva Palestina libre, Israel reconocida, quiero decir que viva las mujeres libres, viva las mujeres que murieron por nuestros derechos y que hoy en día hacen que yo pueda estar aquí encima de este escenario y no en un psiquiátrico, porque yo tengo muchos diagnósticos de trastornos psiquiátricos, pero he podido seguir para adelante y estoy aquí y no voy a dejar de pisar fuerte como hicieron mi hermana, como hizo mi abuela, como hizo mi madre y como haréis todas vosotras y todos vosotros. Gracias, gracias. Baila un poquito. Dando vueltas a los códigos binarios, dando vueltas para que veas cómo bailo. Guardo un cuarto, vuelvo medio, pierdo algo. De tus labios a mis labios al cigarro. Un ángel nace y muere joven cuando prueba este mercado. Si no está corrompido, entonces no se vendió caro. Carro, yo no quiero que me quiten lo bailado. Me he gastado su plata en este cuadro mal pintado, mal parido. Solo tengo luz y paz y enemigo. Solo tengo el donde está en el clavo. Donde duele, donde más me lo clavo. Y hace daño. No me alegrará lo que rompo, lo que dejo de romper. Me cuesta un cirujano cada mes. Señor policía, no me quiten el carnet. Todo lo que tengo está a la venta en internet. Pero bueno, trago el mal de hoja, también trago el mal agüero. Deja del diablo que le sea hija del bueno. Traes un padre nuestro cada vez que te la
Blanca recuerdo, verso casi cerezada en el cuerpo. Casa Blanca recuerdo, Casa Blanca recuerdo. Al parido solo tengo luz y paz y enemigo, solo tengo el don de dar en el clavo, donde duele, donde más me lo clavo y hace daño, y hace daño, y hace daño. Y enemigo, solo tengo el don de dar en el clavo, donde duele, donde más me lo clavo y hace daño. Hay un público maravilloso. Me encanta que me traiga la baja. A ver, explicaciones, por favor. Hace daño. Es el primer acople afinado del mundo. No sé qué nota está, pero está en una nota seguro. ¿Hay posibilidad de quitar el acople? O sea, ¿sale por ahí o sale por aquí? Sale por ahí. ¿Por ahí? ¿Por el general? A tope. A ver. Madre de Dios. Ya, pero no aplaudáis porque ha quitado el sonido general. A ver, ahora. Nos queremos todos. Muchas gracias, de verdad, y esto nunca me había pasado. Esto en medio de un polvo. En medio de un polvo me pasó. Me pasaba esto todo el rato. Cambia el micro, sí, a ver. Cambia el micro. Lo cambio. En ese momento obviamente no pude cambiar nada, porque había lo que había. A ver. Ahora, bueno, pues nada, pues tampoco voy a contar mi vida, pero que al tío le tuve que hacer un croquis para que me encontrara el señor Clítoris. Al final lo encontró. ¿O no? No voy a decirlo la verdad. Señora, usted también tiene, como yo. Y hace daño. Escribir un poema es complicado. Y hace daño. Más complicado es vivirlo, la verdad. Y hace daño. Ponerle el hombre a algo significa que existe. Y hace daño. Las palabras hacen reales las cosas. Así como las cosas hacen reales a las palabras. Y basta solo una palabra para poner en duda una entera y realidad irrefutable. Por más que he subestimado el precio de una palabra, he intentado memorizar todas las palabras del diccionario, pero es demasiado largo, muy complejo. Y las formas de entender son infinitas. ¿Cómo hacerle el robo más grande a una palabra? Simple, robándole el contexto. Robar el contexto es robar el significado. Robar el significado a la palabra amor es robar el significado a la palabra casa. Poder separar la palabra amor de la palabra pertenencia van siempre unidas como cráneos de dos niños siameses. Odiar los celos, la sangre viviendo en las penas, sí, sería despedazar la palabra y resignificarme. Y yo soy patriota del amor, fiel seguidora de sus dogmas. Me entrego a Dios sabiendo que harás de este juego un calvario. Juego al que no quiero jugar, pero al que juego por ti me quedo donde nunca pensé. Jugando a perder bien fuerte. Corriendo balón y esos técnicos tan soluciones de la copia. Muchas gracias, un puntazo. Ahora vamos a pasar a una parte un poquito más romántica. Yo soy romántica también. Vamos a hablar sobre mi corazón. ¿Suena bien? Que es el vuestro también. Un fuerte aplauso para el técnico de sonido.
tengo, qué sé yo, si fue el ron o ese porro compartido con mujer. Luna en tu espalda y me ahorré mientras tú naufragabas, lloro en un rincón, encerrado en tu habitación, qué agustico que se estaba aunque estuviera frío. Y te pinté camino con mi sangre, arena y sal, como un niño. Tú siempre pedías más, guardamos un rincón que se camina más en tu quinto intercostal. Y te pinté camino, y te pinté camino con mi sangre, arena y sal. Los pinté hasta el fin del mundo. Y te pinté camino con mi sangre, arena y sal, como un niño. Tú siempre querías más, guardamos un rincón que se camina más en tu quinto intercostal. Y te pinté camino con mi sangre, arena y sal, como un niño. Tú siempre querías más, guardamos un rincón que se camina más en tu quinto intercostal. Y te pinté camino, y te pinté camino, te pinté. Por si acaso no lo he dicho, yo soy la Sole. La Sole se escribe todo junto, ¿vale? Como si el la fuera pegado con un Sole. Porque mi madre decía, no digas la, porque los andaluces decimos la todo el rato. Y yo dije, pues me voy a poner la Sole. Y mi madre ahora me quiere muchísimo, pero al principio no le gustó nada, ¿eh? Bueno, seguimos con este tono romántico, ¿no? ¿O qué queréis vosotros? ¿Me puedes bajar un poquito la luz, por favor? Gracias. Deshecha por ti como la cera y el fuego. Repíteme tú, me gusta más ese juego. Apaga la luz, hablemos con los dedos. Tus labios de agua y que sé que me muero. Yo bajo por ti, tú escapas de mí. Traté de rogar, pero te cogí. La selva en tu cuarto, nadando en sudor. Apunta al blanco, un cazador. Y es que no sé si me quiere o es que me va a matar. Parece inocente pero sabe de más. Hemos para un rato solo pa' fumar. Parece inocente pero sabe de más. Pero sabe de más. Pero sabe de más. Pero sabe de más. Sabe de más, me mienta la cara y yo me enganchaba a su cuarto de mierda, rota en pedazos, por medio ciega, en este contraste de luz y sombra. Hago la pena o la hago menos. Quiero follarte, ser la primera. Quiero brejarte y enviudarme y darme a mi coro otra vez y dejar que me ganen. Puf, dejándote esa mierda aparte. Tienes los ojos malditos que he visto en el mundo, me asusta mirarte. Estoy navegando en tu pecho y apenas recuerdo si el lunes o viernes. Estoy intentando entender los secretos que encuentra ese duende que tiene. Y es que no sé si me quiere o que me va a matar. Parece inocente pero sabe de más. Hemos para un rato solo para fumar. Parece inocente pero sabe de más. Pero sabe de más. Pero sabe de más. Pero sabe de más. Ya, fueron turnos ganando tu orilla. A meses tras que parece mentira. Que hiciste en mí para abrir el cajón que cerré de todas mis cajas fuertes. Que hiciste en mí. Hiciste en mí. Hiciste en mí. Juro que no se me olvida
que me queda con su cara. Juro que no se me olvida pa' toda la vida grabada. Juro que no se me olvida que me queda con su cara. Juro que no se me olvida pa' toda la vida grabada. No sé si me quiere o es que me va a matar. Parece inocente pero sabe mal. Hemos para un rato solo pa' fumar. Parece inocente pero sabe mal. Pero sabe mal. Pero sabe mal. Pero sabe mal. Yo todavía no he bebido ni un sorbo de agua, ¿eh? ¿Os lo podéis creer? Esta canción tiene mucha relación con el agua, en verdad. De hecho... Y yo lloré mucho, ¿no? Lo necesitaba para cantar esta canción. Porque trata sobre una chica que se llamaba Lluvia. Esto es como una especie de trabalengua. Se llamaba Lluvia y nunca se peinaba. Se llamaba Lluvia porque siempre está mojada. Nunca se peinaba, hace frío en el salón, corazón como Ana Blanca, si te descuidas te achanta. Saca los colmillos, siempre muerde, nunca larga. Desde lo que dijeron sobre lo que no sabían, sobre el viento de la sierra de la vera y orina. Sabía la diferencia entre su droga y la pólvora. Sabes su metáfora, la cantidad que debes por pensarla y apártate. Ella te llevará por mal camino. Si ríndete, mírate detrás y pa'l vacío. Ríndete, mírala bailar. La llamaban Lluvia, nunca se peinaba. La llamaban Lluvia porque siempre está mojada. Le decía Lluvia, pero ¿qué pensaba? ¿Qué pensaba? ¿Qué coño pensaba? Estamos en el cuarto y uno se ha vuelto denso. Tú quieres cogerla y ella no quiere nada de eso. Fuma y te calienta por el morbo. Somos de las 10, ya lleva 10 en el cuerpo. Haciéndote castigo en el aire con el pelo. Haciéndote pensar que ahora eres suya, pero tú no tienes dueño. Corona de espina y de gran riesgo. Sal a la tarima y deja el miedo. La llamaban Lluvia, nunca se peinaba. La llamaban Lluvia porque siempre está mojada. Le decía Lluvia, pero ¿qué pensaba? ¿En qué pensaba? ¿En qué coño pensaba? La llamaban Lluvia, nunca se peinaba. La llamaban Lluvia porque siempre está mojada. Le decía Lluvia, pero ¿qué pensaba? ¿Tú qué pensabas? Se supone, ¿no?, que hacen las chicas a las que las llaman Lluvia y que siempre están mojadas. Morderle a todos los perros. ¿Es verdad? ¿No? Yo creo que sí. Corro por la calle como un perro, le muerdo a todos los perros. Rompe mi cama, rompo el llanto. Ha perdido mi lamento, buscando mi timiento.
mundo. Y como bien he dicho antes, viva la lucha de las mujeres, viva la izquierda. Yo soy rapera, rap significa ritmo y poesía, así que soy poeta también y merezco estar aquí como todos los demás. Sí, aplaudo. Está puta madre, gracias. Soy poeta y dramaturga, y entonces resulta que el feminismo es el lado correcto de la balanza y que en España aún somos la resistencia contra el fascismo que hay en toda Europa. Así que aquí todo el que sea feminista y sea antifascista es mi amigo. Y mis perras han aprendido a ladrar y no van a callar. Tienes falta de ideología, van buscando bandera, ven dónde puede encajar. No sabes de qué coño va la vida, pero me diagnosticas. Si no soy tan loca, no está mal. Que rabia, tengo que hablar en clave, los pasos no lo entienden, ellos se creen que todo es literal. A opósito va policía, lo mismo necesita una buena porra por detrás. De tanto meterte cocaína, ya no se te pone dura y tienes que llorar por Instagram. Y a mí de que te acabe de matar, buscando la solución a tu problema. Tienes una cuenta de careta, eres propietario de un piso en la caleta. Retórica barata, el sueño de un patán. No le sin saber ponte las pilas, la maleta, si en la vida prepáratela. No le sin saber ponte las pilas, la maleta, si en la vida vívetela. Ahora que mis perras han aprendido a ladrar, no van a callar, no van a callar. Ahora que mis perras han aprendido a ladrar, no van a callar, no van a callar. No van a callar, no van a callar, no van a callar, no van a callar. Ahora que mis perras han aprendido a ladrar, no van a callar, no van a. Porque tu papá no ha estado tan triste que en la noche solo te sabes drogar. Me ponen a toda la jurisprudencia, yo rimo sin prudencia, sin miedo a que me puedan cancelar. Y es que mi amor no hay otra ciencia que sirve los cojones. Yo camino en las palabras nada más. Ahora que mis perras han aprendido a ladrar, no van a callar, no van a callar. Ahora que mis perras han aprendido a ladrar, no van a callar, no van a callar. No van a callar, no van a callar, no van a callar, no van a callar. Ahora que mis perras han aprendido a ladrar, no van a callar. ¿Estás loca? ¿Tú o tú? No, tú estás loco. Yo estoy loca. ¿Estoy loca? Loca del coño. Tienes todas las ganas de joderme la vida. Tengo todas las ganas de que juegues con ella. Tú tienes los puestos por tu sangre querida. Vamos a hacerlo duro, vamos a darnos sin freno. Conozco tu no como en la autovía. Debo mientras se pásame el tequila. Me voy a estrellar pero no todavía. Sería tan fácil rimar con autovía. Pero quieres invitarme una copa y yo que no tomo nada. Mira risa nerviosa, tienes muchas amigas. Canciones pegajosas, ninguna tiene cita. Pero si da la olla y tú estás loca. Loca de coco, tú estás loca. Coco loca de del coño. Pero bueno, no quiero usar tu mamá. Pero bueno, toda la playa se soltera, paso de moda. Loco con ganas que se tira. Pero bueno, no quiero usar tu mamá. Pero bueno, toda la playa se soltera, paso de moda. Loco con ganas que se tira. Tienes todas las ganas, comerme la vida. Tengo todas las ganas de que juegues con ella. Tú tienes los cuentos por tu sangre en la herida. Vamos a hacerlo duro, vamos acá. ¿Aló? ¿Tienes depresión? ¿Aló? Tu medicación. ¿Aló? Menos de las debajo de lengua sin IRPF, menos del 5,9 de IRPF. Señores, que me voy, que paso del concierto y no estoy harta. ¡Que no me broma! ¡Ah! ¡Que estoy loca! ¡Estoy loca!
Tengo que relajarme. ¡Ay! No puedo. Vale, no pasa nada, me siento aquí, no os preocupéis, ¿eh? Que estoy bien, de verdad. Ah, vale, gracias. Sí, la necesito porque esta canción no, ya va en serio. Uy, gracias, yo estoy loca, de verdad. Lo que pasa es que no lo parezco. Eso es duro porque, claro, al no parecerlo, la gente como que te dice, no, tal, estás fingiendo, mira, espérate, una uña postiza. Oh. Pero, después de recorrer tantos grupos de apoyo y hospitales psiquiátricos, descubrí que al final de la vida hay que tomársela con un poco de risa. Primero, y segundo, que todo sana aunque traiga pena. Que abramos el cajón de la mierda que tenemos todos dentro de nosotros y que lo enfrentemos de una vez. Y que todo sana. Vale la pena. Y vale la pena vivir un día más. Y cualquier persona que se esté paleandeando, pasándose por su cabeza la idea de desaparecer de este mundo, por favor no lo haga. Eres importante, eres imprescindible, eres necesario. Muy necesario. Quédate con nosotros. Si tiene huella al camino, todo que vaya a pisarlo. No quiero más enemigos, no voy a cogerte la mano. Dicen que fue por el mono, todo lo que no hicimos. Yo te lamé la herida y tú me rozas el vacío. Por todo he puesto tu mundo, si lo mides con la mano. ¿Quién daba más por el otro si es que tu cuerpo era mío? ¿Qué fue ese paso tan raro que hicimos a oscuras jugando a ser niños? Yo no he sabido arreglarlo, no he sabido arreglarlo. Tú me enseñaste a volar, te parecía tan fácil. Llevo en el cuerpo todo lo que aprendí, la lección que no sale gratis. Píntame el cielo de negro, mi amor, usando mi crisis. Solo la luna lo sabe y a ella no puedes mentirle. Que todo sana aunque traiga pena. Tira tus cosas por la ventana. Que todo sana, vale la pena. Que todo sana aunque traiga pena. Tira tus cosas por la ventana. Que todo sana, vale la pena. Luego en la oscuridad, cuando nadie está viendo. Luego en la oscuridad, a solas con el frío del invierno. El frío de la alambrada, raíz de tu recuerdo. Voy a recordarte para siempre, pero bueno. Tú me apuntabas a la cabeza, no supiste amarme. Quiero esta mierda, aunque me destroce, que no puedo pagarte. Si eres mi puta y yo tu burguía, dejémoslo en empate. Dime esta vez quién te va a querer. ¿Quién te va a querer? Que todo sano, que traiga pena. Tire tu cosa por la ventana. Que todo sano, vale la pena. Que todo sano, que traiga pena. Tire tu cosa por la ventana. Que todo sana, vale la pena. Es una persona muy especial, muy especial, es una artista muy especial. Y estoy muy agradecida de poder hacer este disco con él, gracias de verdad por recibirlo con tanto cariño. El disco tenía tres mismas, ¿no? Ya hemos dicho el primero, que eran Los Secretos, el segundo, que era El Contexto, y falta el último, que eres tú. Es el amor de tu vida, el que nace y muere contigo. El amor de tu vida eres tú. Y fue como yo me curé. Que tranquilidad de conciencia, no tengo procedencia. Salgo para la calle con el alma limpia. Soy yo,
Estoy viviendo la de moda, pero en el ático. Tengo preparar la uña y un par de sonidos. Ya no tengo seis, no me importa si hace daño. Te escribe mi número en el desperto del baño. Y es que hablándote muy claro, amor, te he perdido todo. Te metí en la espalda y nunca te miré a los ojos. Dime la verdad, joder, me quieres para ti solo. Yo no soy de nadie, soy la hija del demonio. La vinquerimbo sale cuando fumo de tu boca. Me pasa el humo, yo te preparo otra copa. Te pones muy serio, me dices que soy tu droga. Teníamos otra bella que hemos como en Troya. Al través de bien, yo no quiero que llores. Luego bien puedes hacer que yo no te engañe. Que si tu puto tú se quiere me lleva hasta el baile. Quiero que no puedo tener por ti. No quiero que te rayes pa' payaso. Tú eres un problema más. Ya no quiero pelearte paso. Yo te doy botellas más. No quiero que te rayes pa' payaso. Tú eres un problema más. Ya no quiero pelearte paso. Yo te doy botellas más. Ahora me llama el pesado en medio del director. No te voy a coger más. Estoy haciéndote vudú y he roto el Satisfyer. Voy vestida de fuego, gasolina pa' quemarte. Tengo medio en casa y otro medio pa' matarte. Viniste a mi vera y yo en la barra, qué desastre. Te vas a pintarme tú de ruina en tu calle. Pretoria altura, cocaína, santa sucia. Dicen por ahí que no te de retar medio. Bendiga mi coño pa' que nunca pase hambre. Mira, me gusta esto porque no pide explicaciones. Lo que perdía con mi botella por los callejones. Quise llorar, ya no sé por qué encima de eso te pones. Quiero que no puedo tener, no es por ti. No quiero que te dejes payaso. Tú eres un problema más. Ya no quiero pelearte paso. Yo te doy botellas más. No quiero que te rayes payaso. Tú eres un problema más. Ya no quiero pelearte paso. Yo te doy botellas más. Creo que habéis dicho que se autoriza follar y ya está. Pero normal, o sea que ya desde el momento que tú empezaste a decir cosas. No quería que hablara, Parece que lo que querías se me fue el tema. Parece que lo que querías era decirlo para pim pam. Te esperaré. Muchísimas gracias, amigo. Yo te digo para los momentos. Yo soy la Sonia de la Ciudad de los Juntos. Muchísimas gracias, Pedro. Casiña, te lo digo mucho. Te quiero, bonita. Buenas noches, buenas noches. Buenas noches. Solo tengo que decir una cosa. Gracias a todas y a todos por haber venido. Gracias al técnico, gracias a Marcos, a toda la gente que ha organizado esto. Para mí es especial estar aquí porque Marcos lleva constantemente como un lemming picando piedra conmigo, intentando que venga constantemente al festival. Pero por circunstancias de la vida, y también saco discos y solitario, bla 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 bla. Pero fui padre y una serie de cosas que conlleva la paternidad me han hecho estar alejado de mis proyectos en solitario durante mucho tiempo. Y después de la 14ª, 15ª o 16ª petición y de mis constantes maniobras esquivas, acepté venir con la Sole. Es uno de los diamantes abruptos del panorama. En un panorama donde sobran pitos, por desgracia. Un fuerte aplauso para ella, por favor. Gracias a todas y a todos, gracias Marcos. Bueno, qué espectacular, ¿no? Un buen final. Y entonces vamos a llamar ahora a los artistas, para la foto familia de los artistas, que hemos empezado con la tremenda Olaya Cociña. Un fuerte aplauso. También estuvieron con nosotros
los incombustibles, los referentes, las dos montañas sagradas de la poesía en nuestra ciudad. ¡Ramón Avendaño! ¡Ramón Avendaño! Y también Transmutada Leonor Kendall. Transmutada Leonor Kendall estuvo con nosotros desde Mallorca, desde Baleares, Annalisa Marini Pedro. Y por supuesto, para terminar, la Sole y el hombre evento. A ver, la foto familia, vente para acá, hombre viento. Chico para todo, chico para todo. A ver. El hombre viento está acá, debajo del cartel. Estos son los poetas. Pues tuvimos muchos ayer, bueno, estos son los de hoy. Gracias a todos, Festival Queruá, todavía quedan 2 ediciones, seguimos desde Nueva York, Abrigo, a Ciudad de México, la poesía ahora más necesaria que nunca, y nos gustaría, que es una tradición ya, entonces nos gustaría pediros a todos que os saquéis una foto con nosotros, lo hacemos todos los años, y además ahora que sois poetas, también deberíais estar en el escenario y sacaros una foto. Entonces, ¡todos los poetas al escenario! ¡Venga! ¡Vamos para acá! ¡La foto familia! ¡Eso es! ¡Viva el Festival Queruá! ¡Viva la poesía! ¡Larga vida! Somebody hold me too close. Eso es, todos los poetas al escenario. Vamos. Para siempre, esto es para siempre. El Queruá dentro de vosotros. Eso es. La familia Queruá. Vamos, colocaros por ahí. Aquí en plan equipo de fútbol. Aquí una línea con la rodilla derecha abajo, la rodilla derecha. Venidos para acá, juntaros ahí. Vamos. Eso es, bien juntitos, venidos todos para acá. Bien juntitos. Todos juntos, todos poetas. Make me alive. Make me alive. Make me alive. Más juntos ahí. Make me confused. Mock me with praise. Let me be you.